Мы кого называем? Пичи Пургаысь нылпи библиотекаын пиналъёслы мунё спектакльёс возьматъян мылкыдзы вазенгес кылдӥз вал ини. Но малпанзэс улонэ пыӵатыны кутскизы куинь толэзь талэсь азьвыл гинэ. Нырысетӥез ик ужрадзэ возьматӥз: нылпиослэсь тунсыкъяськонзэс мунёос пыр ӝутон шонер сюрес. Сое пиналъёслэн синъёссыя ик адӟыны-валаны луэ. Пиналъёслы со валамонгес, сказкаез книга, нырысь соос лыдӟисько, ми садикъёсын но нырысь вераськом, мар сярысь ми вераськиськом, соос сэре ужрадмы бере но со темая ещё ужало на, закрепитьто материалзэс. Соин ик ми но татын тунсыкогес тыршиськом ини возьматыны театр, собере закрепительный кыӵе ке но ужрад нуиськом на. Библиотекае вуыло нылпи садъёсысь бадӟым группаосы ветлӥсь пиналъёс. Котькуд лыктэмзылы быдэ соос выль выжыкыл учкыны быгато. Берлоез пӧйшуръёслэн толъемзы сярысь вал. Али толалтэ бере, ми толалтэ сказкаез ик басьтӥм. Пӧйшуръёс сярысь, малы нылпиос котьку но пӧйшуръёсты ярато, соосты тодо, соослы со матын. Нош калык выжыкыл одно ик умоезлы, ӟечезлы дышетэ. Таяз радэ пиналъёс эшъяськон, ог-огедлы юрттон, огкылысь кариськемлэн кужымез сярысь тодӥзы. Капкын вал така, вож, парсь, нюлэскын ӵош улӥзы, эшъяськыса. Спектакль бере пиналъёс басьтэм тодон-валанзэс юнмато шуыны луоз. Учкем выжыкыллэн пуштросэз сярысь верасько, отысь геройёсты суредало. Озьы таӵе ужрад школалы дасяськон ласянь но пайдаё луэ. Кылзӥсько, быгато, чиданзы трос ни, валанзы но вань ни. Тыршиськом, шудӥськом но куд-ог дыръя, кылемаз до того шудӥм, таязаз пукыны туртӥм ни, суредаським. Вуонояз ужрадын нылпиос выль мунё спектакль учкыны быгатозы ини. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса, библиотекаын ужасьёс удмурт кылын выжыкыл возьматозы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.